بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فقال الله تعالى في القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. Para hadirin kaum muslimin, gurée-gurée ureuëng syiek nyang ulôn tuan peumulia. Pertama sekali, mari beuh sigeunap lapisan dan garisan pujoe geutanyoe puwoe sidroe Po teu Allah. Allah nyang mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan bagi pribadi geutanyoe maséng-maséng. Juga Allah Subhanahu wa Taala nyang mantong neukeubah nikmat dari seluruh anggota tuboh geutanyoe meulidah dengan nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam geutanyoe kirimkan kepada Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang agong, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada sahabat kerabat beliau sekalian. Juga salawat dan salam kepada ulama-ulama, baik ulama nyang ka awai woe kepada Allah, maupun ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh donya nyoe, selaku lampu penerang bagi kehidupan geutanyoe manusia. Kata-kata takzim penghormatan terutama sekali nyang ulôn tuan peumulia kepada gurée geutanyoe bersama, yaitu Abu Imum Syik Masjid, juga dari keunibak nyan kepada panitia pelaksanaan masjid nyang mulia, juga dari keunibak nyan kata-kata takzim penghormatan kepada pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai beuet, Abu, Abati, Walid, Abiya, Walidi nyang ulôn tuan hormati. Juga dari keunibak nyan nyang ulôn tuan muliakan, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatunya, khususan kepada banmandum kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang berbahagia. Maka sigohlom ulôn tamong di dalam limong daripada dua rukun al-khutbah, sama cit lagée khatib-khatib nyang laén nyang hendaknya untuk menyampaikan sikrek dua krek bahan renungan. Nyang mudah-mudahan beujeuetlah sibagoe amalan tambahan, terutama sekali buat pribadi ulôn tuan sendiri dan hendaknya kepada kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang berbahagia. Mari geutanyoe ulang kaji kembali saboh peristiwa awai, kisah sidroe aulia Allah nyang bernama Syekh Ibrahim bin Adham. Di ketika muda, Syekh Ibrahim bin Adham merupakan min abna'il muluk, generasi para raja-raja. Kesukaan beliau tatkala beliau mantong muda adalah berburu. Walaupun berburu tersebut bukanlah saboh kebutuhan bagi beliau, akan tetapi nyan merupakan sekedar hobi sagai. Lagée geutanyoe meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia, kaya eungkôt tieb uroe tatrok i pasa, namun hobi tanyoe meumawe teutap han ék taboh, walaupun eungkôt payah tatrok. Meunan cit Syekh Ibrahim bin Adham, di dalam saboh perjalanan ketika beliau hendak berburu, terdengarlah suara hatif nyang dari langét, nyang sumbernya dua. Meunyoe kon dari malaikat, ka teuntée daripada syaitan. Tapi bak uroe nyang berbahagia nyan, teguran nyang geuteurimong lé Syekh Ibrahim bin Adham adalah dari malaikat. Nyang meudapat teguran, "Ya Aba Ishaq, alihadza khuliqta am lihadza umirta?" Wahai Aba Ishaq, kunyah kepada Syekh Ibrahim bin Adham, apakah engkau diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berguru, atau engkau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berguru? Meunyoe nyan suara nyang geudeungoe lé Syekh Ibrahim bin Adham dari langét pula, sehingga terdengung beberapa menit Syekh Ibrahim bin Adham teudong dalam perjalanannya. Watée ka teudong dalam perjalanannya, sehingga hana lé geulanjutkan perjalanan beberapa saat. Lheueh geupiôh siat geulanjutkan lom perjalanan untuk berburu pula, sehingga kali nyang keudua mendapat teguran pula daripada malaikat, "Ya Aba Ishaq, ma lihadza khuliqta wa ma lihadza umirta?" Apakah engkau diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata untuk berguru, atau engkau diperintahkan oleh Allah untuk berguru? Sehingga watée geudeungoe nyan kali nyang keudua, neucoklah keusimpulan lé Syekh Ibrahim bin Adham, neuwoe dalam istananya nyang meugah. Watée neuwoe dalam istananya nyang meugah, neuseurahkan pakaian-pakaian keubesarannya, panah-panah nyang meunoe geupaké untuk berburu kepada keluarganya. Sehingga Syekh Ibrahim bin Adham neutinggalkan istana nyang meugah, sehingga neuhijrah u saboh teumpat, nyang teumpat teuseubut u Suriah. Peubuet keunan u Suriah untuk mencari ilmu agama. Sehingga Syekh Ibrahim bin Adham menjadilah min auliyaillah, menjadi sebahagian daripada aulia Allah. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang berbahagia, yang dapat geutanyoe ambil intisari daripada sejarah tersebut, geupeujeuet geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata kon tamita keuseunangan lam donya, akan tetapi mencari perbekalan takalon geutanyoe tawoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeurintahkan kepada geutanyoe beribadah. Setiap ibadah nyang neupeurintahkan lé Allah Ta'ala bak pribadi geutanyoe, mandum neutanggong lé Allah Ta'ala, yaitu neupeuduek keumampuan bak pribadi geutanyoe. Geuyue rumoh lé Allah Ta'ala bak pribadi geutanyoe, geuyue sujut musoh. Geuyue sujut, geuyue ruku', tuboh sujut lipat. Fasilitas nyang geubri lé Allah Ta'ala bak pribadi geutanyoe mandum-mandum meumadai. Oh, han ék ngon ruku', han ék ngon sujut. Jeuet ék dalam seumbahyang apabila hana keumampuan untuk tadong. Namun, geutanyoe mantong cit tailah daya untuk berpaling daripada peurintah Allah. Sedangkan umu nyang geubri lé Allah Ta'ala kepada pribadi geutanyoe relatif singkat. Beda ngon geubri umu-umu kepada umat-umat nabi-nabi nyang awai. Nabi Allah Nuh alaihissalam, umu geuh 950 thon, lheueh nyan woe kepada Allah. Rasul Mustafa Nabi Muhammad geubri umu lé Allah Ta'ala 63 thon. Hana treb. Meunan kheueh umat-umat Rasulullah geubri umu hanyalah 63 thon. Namun, nyoe kheueh tanda lé geutanyoe udeb di ateueh rhueng donya apabila selalu ingkar ateueh peurintah Allah. Namun, yakin dan percayalah kaum muslimin ureuëng syiek nyang berbahagia, mandum geukirém utusan lé Allah Ta'ala, wie ngon uneue. Malaikat nyang selalu mencatat amal perbuatan geutanyoe. Namun, nyoe kheueh ho taba umu nyang siat teuk Allah singgah bak pribadi geutanyoe. Uroe nyoe teunaga mantong na, pikeran mantong ék tapat, pikeran mantong ék taingat. Namun ho tapergunakan pikeran dan teunaga nyang mantong geubri lé Allah Ta'ala kepada pribadi geutanyoe. Maka lé para ulama, lé Syekh Nawawi Al-Bantani, di dalam kitabnya yang mulia, dalam kitab Nasaihul Ibad, nyan karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi nyan merupakan ureuëng Indonesia, ureuëng Banten, Banten. Nyan sehingga neukarang saboh kitab, nyan yang dalam kitab tersebut terdapat satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga diperintahkan bak pribadi geutanyoe, "Isy ma syi'ta." Silahkan gata peubuet peue nyang gata galak, peue nyang gata hawa, silahkan. Namun yakin dan percayalah, singoh suatu saat, fa innaka maitun, bahwa singoh geutanyoe akan terbujur kaku, yaitu mati. Nyan di sinan apabila tuboh ka terbujur kaku di hadapan manusia-manusia nyang laén, nyang uroe nyoe tailah daya, nyang uroe nyoe sabe-sabe tabeurpaléng daripada peurintah Allah. Namun, nyan keuh inan timbul peunyesalan. Karena manusia uroe nyoe pajan hebat, pajan deuh teuga, pajan deuh bicara. Di keutika tuboh mantong teuga, teunaga mantong na, umu mantong muda. Meunyoe ka umu 60, 70 thon, ka meudua ureuëng sie nyang berbahagia. Teuga nyang awai ka gadôh, hebat nyang awai ka gadôh, pikiran nyang awai jernih tapi ka gadôh. Pakon? Geutarek lé Allah Taala saboh boh bak pribadi geutanyoe, namun nyan tanda bahwa tiep uroe beuseulang uroe nyan geutarek nikmat bak tuboh geutanyoe. Uroe nyoe geubri nikmat, singoh geutarek, singoh geutarek, bacut-bacut geutarek nikmat lheueh geubri lé Allah Taala. Geuneueu watée le nikmat, watée le anggota tuboh mantong teuga, kiban tapeurgunakan, maka nyan kheueh nyang geukheun lé Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitabnya, silahkan uroe nyoe peubuet peue nyang gata galak, bahwa singoh gata akan menjadi manyét. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, maka pergunakanlah kesempatan nyang siat sapoe teuk mungkin geutanyoe rasakan. Lôn nyang peugah haba nyoe mungkin kadangkala siat sagai umu. Droeneuh nyang deungoe juga meunan. Nyoe beujeuet lah keu saboh bahan renungan bagi geutanyoe bersama. Karena uroe nyoe khatib menyampaikan sikrek dua krek bahan renungan, kon lah sebagai nasihat. Kiban dari peugah nasihat, karena mungkin ureuëng nyang deungoe leubeh sehat daripada ureuëng nyang peugah. Maka, beuh tuan ureuëng syiek nyang berbahagia, nyoe merupakan bahan renungan bagi geutanyoe bersama. Bék sampai uroe nyoe geutanyoe udeb di ateueh rhueng donya sementara, tapi tapeusapat keukayaan uroe ngon malam. Rata lubang na geutanyoe bak tamita nafakah, bak tamita keukayaan. Nyang keukayaan tersebut geutanyoe miliki hanyalah sementara. Tapeusapat harta, kadang-kadang geutanyoe tatem meucurang-curang droe nibak harta dan meureubot-reubot ngon ureuëng laén. Tatem meucurang-curang droe, tatem meupaké ngon syedara lingka bak tameureubot harta nyan. Allah Subhanahu wa Taala hana geutam bak pribadi geutanyoe untuk mencari kekayaan. Ci neukalon Abu meutuwah ureuëng syiek nyang berbahagia dalam hadis. Peue na hadis nyang geutam mita kaya? Hana meusaboh hadis nyang geutam mita kaya, hana meusaboh ayat nyang geutam mita kaya. Silahkan mita kekayaan. Ureuëng Islam jipeukaya-kaya. Namun, bak tacari nafakah nyan, bék sampai tinggal ibadah geutanyoe gara-gara tapeusapat harta. Bék sampai gara-gara tacari keukayaan nyan tinggal ibadah geutanyoe. Nyang tapeusapat harta nyan untuk keuseunangan geutanyoe bersama keuluwarga geutanyoe. Namun, yakin dan percayalah, ureuëng syiek nyang berbahagia, keukayaan nyang ka lheueh geutanyoe peusapat, keukayaan nyang ka lheueh geutanyoe puléh, keukayaan nyan takalon geutanyoe tatawoe keupada Allah, bandum harta tersebut jatuh keupada ahli waréh. Tanyoe hana sapeue na. Moto nyang beureugon tapeusapat péng, tateun droe bak makanan, han tapajoh makanan nyang mangat-mangat, tabloe moto. Maté geutanyoe tinggai moto nyan lam donya, tinggai keupada aneuëk. Geutanyoe putra na lam kubu ata moto. Nyang beureukan tapeusapat hareuta uroe ngon malam, tabloe leumo, tateun droe teuh. Taneuk pajoh sigoe-goe makanan nyang mangat-mangat, makanan nyang lezat-lezat. Namun han mampu karena pakon teuingat keupada aneuk dan keuluwarga sehingga tapeubak leumo nyan nyak iman. Sehingga maté tanyoe leumo nyan tinggai keupada ahli waréh, hana lé sangkot paut ngon geutanyoe manyét. Geutanyoe putra na ék leumo sagai. Tapeusapat beureukan, uroe ngon malam banting tulang rata lubang na geutanyoe bak tamita keukayaan. Tabloe tanoh tateun droe, teubak keuluwarga-keuluwarga, teubak aneuk tateun droe. Taneuk jieb kupi kadang-kadang sigoe-goe. Harôh tajieb teuingat keu tanoh blang dalam gula. Takot taduek nyoe lam keudè tahu-tahu, tahu-tahu. Geutanyoe lé gob hai Abu pakon tahu-tahu that, tapi na hana péng. Péng na tasöm takeubah péng tabloe tanoh keupada aneuk dan peurumoh. Ukeue ureueng nyang jak peukaya gob, Abu Tuah, ureueng sie nyang berbahagia, ureueng nyang mita sekedar mita, mita sekedar untuk deh persiapan gob kepada Allah. Kon dak meutamita ureueng nyang Abu Tuah keukayaan nyan, aneuk hana jipake lam rumoh tangga. Alhamdulillah, nyoe lé tamita uroe ngon malam, sigohlom lujong nyoe ka jipake aneuk. Nyang tuha ikeulileng adoe. Ikheun bak adoe nyan tanoh nyan bèk. Coba-coba ka pulo nirau keu lôn nyang tuha lam bawah. Ikheun lé adék, nyan tanoh neucok lé droeneuh, rumoh ka keuh lôn cok. Ureueng chik lam kubu sinujoh gohlom tanoh péng dawa, rumoh péng dawa, kon beudôh-beudôh dua lam kubu. Sibok ngon malaikat lam pampung, geuseupôt-geuseupôt lé, sigoe geuseupôt lé, dua goe geukheun lé bak ayah, bak ureueng chik. Nyan cok, nyan geuseupôt lôn ka tanoh, ka tanoh péng dawa. Salah droe geupeurokon, geupeue keu adoe lampôh le that, ka ilôn paké. Paham lé tiga. Kali nyang keudua nyoe, geuseupôt lom nyan kon ata droe keuchik, ata droe galak. Nyoe barô ata aneuk. Nyan patéh ureueng chik nyang lôn peugah nyoe, tanyong bak gurèe-gurèe nyang laén, nyoe lagèe lôn peugah. Nyoe kon berarti lôn tuléh. Tapi meunyoe nyoe merupakan bahan renungan bagi kita bersama. Hadirin kaum muslimin, ureueng chik nyang ulôn tuan peumulia, maka persiapkanlah droe teuh untuk tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bèk sampai tapeukaya gob, tapi peukayalah diri pribadi droe teuh sigohlom geutanyoe tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, setiap langkah nyang geutanyoe buet, setiap buet nyang geutanyoe gerak merupakan amalan catatan nyang dicatat lé para malaikat, merupakan amalan kebaikan geutanyoe. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Jinoe tatamong di dalam limong daripada dua rukun al-khutbah. Bila mana terdapat kejanggalan, kekurangan daripada rukun, gurèe tegur, bila han mampu, gurèe gantoe supaya sah iman gurèe bak ureueng nyang berbahagia. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن. الله. الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله.